tere jälle, Karel majandab siin ja tuleb kauaoodatud Audi S4 episood. Panin seda episoodi päris pikalt kokku, Audi oli tegelikult päris pikalt remondis. Terve aasta võib öelda peaaegu, oleks varsti täis saanud. No tegelikult jäi puudu natuke. Aga seda on siis suvel filmitud siin erinevate etappidega võistluste vahel ja nüüd viimasel ajal ja nii edasi, et saate siukse mõnusa kompoti, aga ta on kronoloogilises järjekorras. Sissejuhatus on ainult nüüd täna hiljem filmitud, et tekkis siin uusi põnevaid ideid sellega ja vaatamegi näiteks üle Car Verticali selle auto kohta. Ma ei mäleta, kas ma mäletan, et ma olen ise Car Verticali väljavõtted vaadanud, aga ma ei mäleta, kas ma teile olen seda näidanud. Ja siit meile vaatabki Audi A4 hoopis VIN-koodi järgi, polegi S4 või, mingi tüng või. Aga tegelikult see on Car Verticali enda väike klits, ma arvan, VIN-kood on õige. Ja mis ma siit huvitavat nägin, et auto on juba Eestisse siin registreeritud päris varakult 2002 aastal või. Kuigi see auto ise on mingi 99 aasta vana vist. Ehk siis juba 3 aastat peale seda on ta siia Eestisse toodud. Ja läbisõit, vaata kui ilus, Eestisse tuli 118 000 ees. Siin on vändatud ta aga ikkagi normaalselt siin iga aasta. Minu kätte tuli auto nüüd, vaatame seda Maanteeametist järgi kohe. Tehnoülevaatus puutub, liikluskindlustus puutub. Ma ühe korra tegin kindlustus, et ma käisin, sõitsin taga natuke ringi ilma ülevaatuseta, aga siin tekkiski huvitav idee jällegi. Mis siis, kui läheks täna sellega, lendaks suvalisse ülevaatuspunkti ja tahaks selle autol ülevaatust teha? Kui palju vigasid ja puudusi nad leiavad mu autolt, et ülevaatust teha ei saaks? Siis ma saan nimekirja ja ma saaks nimekirja alusel tegelikult kõik tööd ära teha äkki on mõistlik ja minna tagasi näidata, et kas nüüd saab ülevaatuse ametlikult sellel autole. Sellepärast, et seal on väga palju asju tegelikult on muudetud, aga tegelikult väga palju ei tohiks samas segada ülevaatust. Nii et all kommenteerige, kas võiks üks pulli teha või? Ma ei tea, millest ma ennast mässin jälle selles mõttes, et ma ei tea, kas mul üks pulli jaoks aegagi on ja kuhu ülevaatuspunkti ma lähen sellega siis. Aga auto sai minu nimele siis 2013, varsti hakkab täituma juba 10 aasta selle autol või. Nii, 2013 minu kätte see oli läbisõit 252 000. Näe, ma olin 10 000 sõitnud. Ma olen päris palju sõitnud selle autoga ju. Ja nüüd on kella peal, ma ei teagi, vaatame kui videost on äkki näha 270 midagi 4 või. Et ma olen ikkagi omal ajal sõitsin selle autoga täitsa tänavatel. Ja siis otsisingi infot selle kohta siin ja jõudsin veel nende avariideni. Ma mäletangi, et see auto enne kui ma ostsin ka, siis ma vaatasin ka kunagi mingit ajalugu LKF-ist, siis ta on mitu avariid teinud. Siis saab järgi vaadata. Ta on pooltes on enamustes ise süüdi jäänud. Ja ega Car Verticalist selle auto kohta rohkem välja ei tulegi. Tuleb siuke huvitav asi välja, et hinnad veel. Tegemist on siis A4 hindadega, et ma 1300 eurost seda autot tõesti tahaks müüa. Ja keskmine müügi päevade arv näitab 93 päeva, no ma ei tea. Siukse summa eest ei müüg väga. Ja ega siin muud väga ei olegi, lisavarustusnimekiri, mis seal autol oli peal, see on kõik minema visatud, nii et Car Verticalist siukse vanema auto kohta väga palju infot ei leia, aga kui te tahate Car Verticali kasutada, siis kasutage Vampiro sooduskoodi ja vaadake, mis te uute autode kohta leiate või enda vanade exit autode kohta, vahepeal on põnev surfata. Ja siis ma komistasin siia foorumisse ära, ma võtsin siit mingid pildid ja siit tuleb teine videoidee. Kas peaks, see enam ei ole videoidee, see peaks isegi laivi teema olema. Et võtaks laivis selle foorumi lahti ja hakkaks vaatama, mis siin üldse toimunud on. Kust see teekond on kõik alguses saanud 2015 aastal. Siin on hästi palju pilte ja mul on ilmselt hästi palju lugusid juurde rääkida, sellepärast alguses ju YouTube'is ma blogi ei teinud, aga nagu ma siit näen, siis ma olen pannud ikkagi YouTube'i üles mingisuguseid sõite, vahekokkuvõtteid, niimoodi, et muusika on taustaks olnud, aga või näed, siin on kvaliteet kehva. Oi, näed, see ongi filmitud siin seebikarbiga võib-olla. Tanel Nõmm ja Karel Piiroja on joonel. Tanelil oli CC Passat VR6. 3.2 või 3.6 oli see, 3.6 oli see. Ei tea, kes saab suhkamit. Aga ma panen selle pausi peale, selle ma ei vaatagi. Sellepärast ongi idee vaadata laivis näiteks ajalugu siin Audi klubis üle, mis siin kõik toimunud on ja ma arvan, see oleks ka päris põnev. Kust on kõik alguses saanud, kui pikk teekond on käidud. Ma isegi ühe pildi peal nägin, et mul ei olnud ratta püste. Ma vahetsin driftiauto rehve tavalise rattaristiga. Nii et see ma arvan, põnev teema. Selle teeme ära, vaatame, mis live. Kas hooaja kokkulõppe, hooaja näiteks selle aasta lõpu laivis või teeme kunagi selle. Aga nii, aga nüüd tänase video juurde vaadake siis, mis Audiga toimus ja kas ta sai korda lõpuks või saanud. No tere, Karel majandab siin jälle.
Audi on üle tüki aja tuppa lükatud jälle ja silitan seda vanakest siin, kus kõik on alguse saanud, minu spordikarjäär, autosport, pisikud, kõik. Sa oled olnud selle minu teekonna vundamendi alustala või nurgakivi või ma ei teagi, kuidas seda nimetada. Aga vaata, vahest on niimoodi, et osadest asjadest tuleb lahti lasta ja liikuda edasi. Kurb, aga tõsi. Mis plaan on? Räägime plaanist ja vaatame, mis tast saab siis. Et ma ei tea, plaan on see, et võtame käigukasti maha. Enne ma ei hakka seda autot vaatama, me võtsime laivis lahti, vaadake laivi järgi. Panen siia üles lingi ka. Et otsisime siin mingit hirmsat mootori, mingit värke ja lammutasime siin hästi palju ja võtsime kartuli põhja maha, vaatasime, et metalli midagi seal ei olnud. Jõudsime selleni, et hooratas või siduri majanduse juures on midagi pahasti, mis täpselt ei tea, sellepärast ongi vaja kast maha võtta, et edasi diagnoosida ja vaadata, mis seal katki on. Äkki saab lihtsalt korda või ei saa. Timelapse ma seekord käima ei pane, sellepärast te olete näinud seda kasti maha võtmist liiga palju juba. Nii et paneme kaamera käima siis, kui kast maas on. No nii, vaat millised seiklused. Diagnoos oli õige, et see, kus loeb mootori pöörteid, vända andur, ooratta küljes käib siuke võru, mis on poltidega seal kinni ja see on 2 korra tõmmanud. Käite siin niimoodi, et siin on veel üks tükk vahel kinni. Noh, tuleb ära või? Üle ära siis. Et need tükid oli jäänud siis kasti korpuse vahele kinni niimoodi, et see mootor jäi seiskus ja enam ringi ei käinud, poos kinni tegi tõk-tõk-tõk-tõk. Suhteliselt naljakas viga, suhteliselt nõme on nüüd sellepärast uus hooratas osta, aga ma ei tea. Kas on mõistlik proovida seda lasta järgi teha näiteks Intari meestel? Et see ei tundu väga mingi keeruline tükk olevat, et siin ongi augud sees lihtsalt, kus vända andur saab signaali ja siis on see üks põhiline koht. Ülejäänud on kõik augud, et siis ta teab, et see on nüüd 0 punkt, et ring on täis. Ülejäänud ta loeb lihtsalt pöördeid siit selle pealt. Et peab mõtlema nüüd, et Eestisse panin siin Audide kuuri üles ka, et vanasti liikus neid hoorattaid, aga täna keegi ei pakkunud, kõik laikisid pilti ainult. Aitäh, et laikisid. Et ma ei teagi nüüd. Tuleb jälle äkki USA-maalt tellida või? Enrico teenuseid kasutada või Euroopast äkki leiab ka või? Ja hooratas maksab 5 sotti, ne? Ja välja minek jälle. Või see viimane kord, kui me seda Audit filmisime, siis ega ma ei tea, kust see pooleli jäi ja mis me tegime sellega. Me laivis võtsime selle laiali ja siis ma võtsime kasti maha ja rääkisime midagi ja siis ta jäi seisma vist, sidurit jäin tellima vist. Ja nüüd me oleme siis siduri ära tellinud, mis on tegelikult 6 aega siin riiulis seisnud ja kõik asjad nüüd peaksid üle vaatama, kas nad sobivad ja kokku panema. Vahepealt varastas keegi mingi anduri siit ära ju, pani tüki sinna driftiautole külge. Mapp-sensori tühi auk on siin, juhtmed on laiali. Tuleb tagasi panna. Ja hammas rima vahetaks ära ja ma ei tea, nipet-näpet veel õli oma sisse panna ja õlifiltri ära vahetada ja hästi tolmuseks läheb, kui seisab kõik. Kokku vaja panna. Ja siis ma ei tea, mis tast saab veel. Siin olen rääkinud, et oksjonile müüki oleneb emotsioonist ja päevast. Siis mõtled, no mis ma tast müün, no saan paar tuhat eurot, kas ma olen siis õnnelikum ja rikkam või? Ma võin ise vist panema. Mille? Oksjonile selle. Sa tahad, et ikkagi ära läheks auto, jah? Ei, mina ei tea midagi. Ise vaata raske südamega ei suuda panna. Noh, jah. Aga vaatame siis, mis ma kokku ostsin. Vilmi, vaatame, kus need asjad kõik on. Hooratas. Mis sa arvad, kas sobib ilusti? No ma ei tea, hakkam vaatama, näe, siin on mingi laager juba kaasas, mis tuleb paigaldada või? Sellega saab nalja. Ma ei tea, kas ta istub, no. Kurat, see väga kerge või ei ole see hooratas autod öeldes. See on ikkagi mingi väga lightweight, see küll ei ole. Vähemalt on ühe massiline. Aga vähemalt on ühe massiline, vaata, siin ei saa siukest asja juhtuda enam nagu teisega juhtus. Vaata, siin on see vöö. On freesitud siia sisse. Aga sellega on see miinus, et sellega ei saa seda tööpinda vahetada, nagu siin teisel saab. Ma on kinda kattu, see on tähtsam vähe. Tööpinda ei saa eraldi vahetada, nagu sellel on poltidega. Hakkab pihta, kui siin on mingid räägid pikad poltid ka, kui siin ei ole pikkasid polte. Täiesti ette valmistatud, täna ei ole vist see hea päev jälle või?
jah, just ajasime bemmid maha, aga mingid asjad ei sobinud. Ei sobinud, jah. Nii, see vist sobib siia. Nii, see on teine korv on ka veel. Sellepärast, et see korv ei lähe selle oorattaga kokku, siin on mingi gemüüse. Siis ma ostsin teise korvi ka, Saks Performance. Nii, vaata, mis siin sees on. Nii, korv. Kurat, nii palju kallid uusi tükke laua ootel küll, kui siis räätsi maha müüa. Pead natuke ära kulutama. Natuke või ise seitse sõitma. Ühest riidivõistluse kaasa tegema. Nii, see peaks minema siia. Oh, kuule, et see tundub, et istub kokku. Poldi augud lähevad. Nii, nüüd on küsimus see, kas ooratas auto külg istub. 25 oleks okei umbes, jah. 25-st edasi mõelda. 30 ja alla toimub 25, jah. 25, jah. No vaata, kas sa leiad midagi. Tavai. Ilge häda on, no. Polt on lühike. Et kuna ooratas on nii raske, et siit tuleks natukene ja mahuks sinna pessa rohkem. Et see on liiga pikk on ju polt. Ja mis selle poldiga on see, et see ei istu üldse. See ei istu üldse siia, et siin on vaja väikse peaga siukseid. Paneks igaks üks õige mõõduga, muidu on uus oorata mure, lendab minema. No lendab minema ja kui see vastu jalgu lendab, siis võib väga pahasti olla, siis pole jalgu. Et kui ta, ei no okei, no see on väga kehv juhus, kui ta tuleb läbi oore, läbi käigukasti, kuradi võlli ja asjad. No võimalik on. On nähtud, kus on Civicutega burnouti tehtud ja siis kapotist saab telk. Lendab ratas kosmosesse. Et see nalja asi ei ole, et siia tuleb õiged poldid oodata. Räädiks võtta peest ära. Peab võtma, jah. Ei ma räägin. See keevitus on. Nii, mul on abinõu tehtud. S4 käigukastist ära lõigatud. See pind on puhas, noh see ketas kestab. See on nõrgim lüli. Ketas või? Nii, tegelikult võiks ketta paika anda. Ma olen korvi panna. Ja siduri ketast käib siia ringi niimoodi. Kas see läheb nii? Peab minema. See oli paika liimi või? Jah. Nende ei käi tegelikult liimi. Aga teised ilma liimita. Kõik on liimi. Tak. Siis palju õnne sulle. No. Kuhu poole paneme? Aga Audidel kõige parem töö selle käigukasti maa peale panemise juures on siduril silinder saada oma pessa tagasi. Kes teavad, millest ma räägin, need teavad. Kes ei tea, palju õnne teile tulevikuks. Selle kohta head nippi ei olegi, et kõige hullem asi on see, mis saab juhtuda, on see pulk, mis on silindri vees. Teil läheb valesti, või te kukute selle käigukasti, siis te peate uuesti käigukasti maha võtma. Ja te peate ilusti selle paika saama õige koha peale ja vajutate sidurit. Et ta läheks õigesse pessa, kui ta on viltu, siis ta läheb, kukub ka kasti sisse kõik ja siis on kõik kohad õli ka täis, siis teete otsast peale kõik töö. Oota, aga teeme mingi panused ka. Mis sa ennustad, kaua sul sellega läheb? Ma olen jebinud sellega, ütleme niimoodi tunde, aga vaatame. Ma loodan selle ikkagi 10 minutiga paika saada. 10 minutiga või? No, ma loodan. Aga enne selle ma jõuan 5 korda närvi minna, ma tean. No nii, aeg läks käima. Vaatame, kui palju sa täppi mööda panid. Aha, aitäh, no pressure. Nüüd ma viskan raudselt selle siia kasti sisse. Nii, läks. Kogu aeg on. 5 minutit, 25 sekundit. No isegi kõige hullem ei ole, aga nüüd on see klamber ka paika saada niimoodi, et kõik mina veel lendasid. Nii, lasime auto alla, testisime. Kaamerandus testis, ütles, et on korras. Näed, ja et toestada, siis saab siukest nippi kasutada. Väga pika pikendust on vaja pool raami peale panna, et ta kast alla ei kukuks ja midagi ära ei lõhuks ja siis on hea.
tere! Noh, siukestes riietus vahetad hammasrühma. Ma olen siuke abijõud, kes ei puutu õlist asja. Selle asemel meil on siin praktikant tööle. Te olete näinud teda mõnedest videotest, vaata näite pusa ka, sul on õige pusatusega. No võt. Raido on Tallinnasse tulnud puhkama ja me panime ta kohe tööle S4 remontima, et see on tuttav teema talle. Väike hammasrühma vahetus, et see sai ka kiirelt ära tehtud. Kahekesi käivad ikka asjad kiiremini kui üksi vaata. Ja panemegi selle hammasrühma asja kokku, siis meil on aeg hakata puhkama. On ju? Või mis sa arvad? Vaata, mees imetleb seda tööriista kapis, ta otsib siin nii palju pärleid ühes kapis. Hakkab looma, kast on küljes, kardaan on küljes, sidur on loodetavasti töökorras, sumps on all. Põhimõtteliselt hammasrühma selle katsed paneme täna peale ära ja siis ma saan siin kuulereid ja asju pesta ja ülejäänud nina asja kokku panna ja proovida, miks see vesimetanooli süsteemi tööta, sellepärast et 100 hobujõudu on puudu. Praegu ainult 430, sellega ei jõua kuhugi. 530 on vaja ikkagi, 100 eppa saab nupust juurde vajutada. Et vaatame, kas see süsteem uputab üle või on pihustid umbes või ma ei tea, mis on. Peaks sellele ka ükskord jälile jõudma, mis värk on. Märkamatult on auto ise kokku läinud. Keegi pole midagi teinud, aga nädalavahetused tulid tagasi, auto on koos. Ja auto. Elektrik Martin käis siin külas, panime uue mappa sensori, juhtmed ühendas ära. Kas teeb kapuum või tee, pärast näeme. Ja siis ma ühendasin siit vesimetanooli pritse tüüsid lahti, et vaatame, kui me ta käima paneme, et kas me saame imiteerida seda, et me saaks selle pumba tööle ja vaadata, kas need tüüsid on umbes või ei ole mida iganes. Sellepärast vesimetanooli ka puusti jalal ta hakkas puterdama neid ja ma ei tea, ma olen seda viga minu arust juba aasta otsin, ma ei ole leidnud. Ma olen siin vahetanud igasuguseid asju. Aga, et me ära ei unustaks, paneme kulfõli ka mootorisse, sellepärast mootoris pole õli sees, uue filtri panin külge. Ja siis me saame käima panna, vaadata, mis häält ta teeb ja kas sidur lahutab ja nii edasine. Kas meie raske töö on kandnud vilja või ei ole? Vaat, kes niisuguse ei tea, et kulfõli tahab, siis saab osta Auspart, siis kasutage vampiiri asutuskoodi. Ma olen mänginud väga sellega, kokku kadunud. See ei taha väga palju pikalt anda, see starter. Ma tean jah, aga juba lubas. Aga ma küll ei kuule, et kütus pump. Mina küll kuulsin. Kuulsid või? Jah. Kuulsid vaikne pumpus. No. Oh. Äkki ta tahab taas puhasu saada. Pane. Kus seal on? Siin külje peal. Üks on veel, 2 tükki. Tuutlikult laps endast. Antu Iiu. Seda tahti. Riidja käib. Tuleb käivitud hetkel vaja. Variseb midagi. Oli midagi, uue vaikselt käib. Tagistab. Gaasi anda ei saa. Jah, seksuaalselt. Hoia näpud ees korra või? Jah. Nii midagi. Kolme mees vaja, üks peab auto käima, Magnus paneb pinne kokku ja siis vaatame, kas akvapist töötab või tööta. Vesimetanooli pritse nii-öelda. Aktiveeri! Peab mind pritsida. Noh, piserdab küll nii nagu peab. Selles viga ei ole ja mootor ka töötab, nii et mul on üks kuri kahtlus, milles võib asi olla. Nii, aga head uudised ju. Pool võit on olemas. Kui nüüd selle 100 hobujõudu, mis kadunud on, selle saaks tagasi jõusti sõitma, siis nagu ei tahakski müüa või? Martin, mis sa arvad? Aita sõpra hädast välja, ütle, mis sa tegema peab. Ma arvan, et kui sa ära müüta, siis nädal aeg magada. Võib olla. Magnus, mis sa arvad? Aasta, üks ütleb, et sa ei maganud, teine ütleb aasta pärast, sa ei mäletagi, et sul on. Ma vaatan videosid ja pilte ja sul tuleb meelde, siis ma hakkan nutma uuesti. Jah, sul on need ajad kirjas ja vaata, miili aeg on Audiga kirjas, auto 24 top 100, sa oled open trackil.
ja tegelikult ma lubasin kunagi, et ma ei mäleta, kas ma selle üheski videos olen välja öelnud, aga ma oma ette peegli ees lubasin ise endale, et ma lasen selle auto ribadeks. Ma sõidan sellega nii palju igasuguseid erinevaid võistlusi kaasa, mida saab. Ja kui ta hakkab otsa saama, siis ma olen lõpetanud ta piimad kuskil romurallil. Ma ei tea, see oli kunagine mõte. No ja, ega see mootor vast ikka jääb elama, sellega saab edasi toimata. Selle saab edasi toimata, aga romurall on selline karvane. Teine asi oli see, et ma mõtlesin, et palju selle autoga on võimalik meistritiitleid saada. Drifti jäi saamata, aga võib-olla träägis oleks võimalik. Teeks 1 aastaga träägi meistritiitli, siis läheks sõidaks sellega, ma ei tea, mida sellega veel sõita saab. Võite all kommenteerida. Muidugi teid autol on spekki vaata, et kuhu ta mahub nende eeglitega nii-öelda, aga mootor on siin nii suur, 2,7 biturbo, näiteks rallit sellega sõita ei saaks. Aga miilil pidid 300 ära sõitma ja... No siis on vaja räigelt siia insertida raha jälle. Turbosid on vaja kohe. Teine asi on see, et tuleb kergemast teha, aga seda ka vist ei saa. Ei, siit ei anna enam väga palju võtta. Nii et ma olen ikka algusest tagasi. No üks variant oli veel, et mingi sedaan A4 kere leida ja sellest ehitada tänavapilli. Jah, teiliks teha nii-öelda, kunt lambanahas. Aga rääkides sellest vesimetanoli süsteemist, siis ongi, et seal saab, võtad selle ajukarbi lahti, seal saab testida, et kas ta siis pihustab ilusti. Me näeme, et tüüsid umbes ei ole, pihustab ja ta tuleb full gaasiga järgi. Aga ma mõtlen, et kui see jama pihta hakkas, mul sai vesimetanol otsa ja mul oli üks kanister autos, mis loksus elukaua kaasa. Nüüd küsimus on selles, et sealt oli äkki see alkohol ära lahtunud ja siin käib -40 kraadis ja seda on väga keeruline saada. Ja ma olen pannud siia suvalist solki ja kui sul on see suvaline solk, millel ei ole seda metanoli sisaldust, siis ta ei plahvata nii kergesti, kui ta peaks. Et ta annab ikkagi pihustitele ja asjadele kütteväärtust juurde nii-öelda, et ta plahvatas efektiivselt. Aga kui sa panedki siia tavalist, siis sa põhimõtteliselt pihustad vett silindrisse ja see kustutabki leegi ära viimasegi, mis seal on ja siis ta hakkabki puterdama. Äkki on niisugune väga lihtne viga, kasutaja viga ja mida see süsteem siis täpsemalt teebki, et kuna biturbol on niisugune häda, et tal on sisselase siin keskel ja see läheb elu kuumaks, IAT nii-öelda sisselaske temp läheb sinna mingi 70 plussi peale, siis see nagu pihustabki niisugust jahedat metanoli sinna, mis tõmbab sisselaske tempi alla ja tänu sellele saab keerata siin rohkem süüdet ja boost'i, et plahvatus oleks niisugune efektiivne. Seal on see, et vedeliku olekust läheb gaasilisse olekusse ja see neelab hästi palju sooja. Jah. Ja siis tänu sellele saabki selle auto puhul 100 hobujõudu, aga see ei pruugi igal autol niimoodi anda. Vaata, OBD Levenist valisin oma auto andmed, näed. Isegi auto pilt on õige, paneme okei, ühendame. Vaat, see on kõvad programmid, on isegi värvi teavad OBD-st. No ei taha käia üldse, ei tea, miks ta ei käi. Käib, aga tähendab gaasile ei allu. Ei taha koostööd teha. Mingi surnud ratt on kuskil segus hiibri sees. No nii, Audi on ära remonditud. Mis me 3 kruvi jäi üle või? 3 ise purevat on siin. Need on stange kruvid. Stange on vaja ära värvida autoga ühte värvi, aga oi, rääkides selle auto värvilugu, siis on ka, et see on mingi teine hõbe värv, natukene läikivam, rohkem siuke ja see on omal ajal värvitud siis, või tähendab lakitud mattlakiga ja sellepärast on niisugune tulemus. Et see, ma ei tea, värvimees Kaido kunagi tervitused talle, ta vaatab ka videosid, tegi mingit eksperimenti, siis tuli siuke auto ja siis Volkswageni tehas nägi, et oi, Eestis on üks siuke vend, tegi siukse värvilahenduse ja siis hakkasid tulema need nartokreid igalt poolt. Vastab tõele või? Aga tegelikult kunagi hakkas tulema neid halle tegelikult jumala palju vaata. See ei olnud üldse popp ja siis järsku tekkisid siuksed. Aga võtame, vaata autol on kapott peal, auto töötab nüüd. Kuidas me võtame selle kokku, et 7 korda mõõda ja 1 korra lõika või? Teinekord kiiruga juhtmed läbi lõikad, siis võiks ära märkida, oleks palju lihtsam, kuigi on 3 juhet. No aga selles mõttes oli kiiruga vaata, et meil oli kiire tookord Nissanil, see oli savi, küll pärast vaatab. Aga tegelikult see oli viga, jah. Oleks võinud juhtmed ära märkida, oleks 2 päeva peavalu võib-olla säästnud. Ma ei tea, kuidas see loogiline on, aga ma suutsin need 3 juhet valet pidi panna ja olla jumala kindel, et need on õigesti. No ma ütlesin, 9, mul jääb siit 4 näppu puudu, 9 versiooni on ju. On ju? No, kuidas saab juhtmeid panna? Ja. Aga ühed versioonid on halvad, need keeravad anduri tuksi. Tegelikult ei ole palju versiooni, sest üks mass on ju tegelikult. Ma ei tea, mingi jama oli seal ühesõnaga, ma suutsin valesti panna.
Starter on ka siuke viimase piiri peal. Kütust ei ole. Vana hea biturbo töötab. Sinist tuli sulsest. Sinist tuli. No ikka tuleb, ta ei ole. Ämblikud on sees ju, vaata kui kaua teda ei ole kiusatud. No. Aga mis me nüüd teeme? Täna sõidan välja, Burnouti ei tee vist või? Ülemistele söörikut tegema pidid minema. Ma ei tea, on meil seda jama vaja või? Et tulge rajale, ärge driftige seal Ülemistel, tulge rajale, näidake kui kõvad mehed oled, tulge sõitke kulbilhous seal Sinka-Vonka. Iga nädal saab uue auto võib-olla keegi siis. Nii, Stangeva, enne rääkisid värvi juttu Stangeva ära värvida, see on pagasnikus. Ja siis ma ei tea, äkki selle video, teeme siis siukse video ikkagi, et me läheme taga kuhugi, teeme ikka kapsujussi ka, ärme siis niimoodi igavalt ära lõpeta seda. Headest trenni. Pool slikk on all, et laseme ikkagi ühe paari rehve vanade heade mälestuse nimel rübataks või? No muidugi. Noh, mis emotsioonid on? Kahtlased. Mingi väike väri on sees, ei tea kuidas ta sõidab. Jah, pärast kõiki neid aastaid on meie teed ristunud. Kas seda ka võistlustel näitab tänane trend, siuksed luuleread. Et näe, mehed panid suvi kässaris ja siis said panna, kui Maida rallil olin, valmistasid auto ette. Tundub, et meeskond ikkagi ka natuke tahab näha, kuidas ma täna selle autoga sõidan. Aga osad on siin natuke vastu, kes mäletavad Street Classi superfinaale üks aasta, kui ma sõitsin ka Audiga semiprod nalja pärast ja Streeti Nissaniga Orange'iga ja ma andsin sellel etapil punktid ära, kuna ma tegin spinnid, sellepärast et ma harjusin lokiga ära. Rahu vaatajad, rahu. See aasta on asjalood teistmoodi. Ma juba sõidan lokiga autoga, et sedega on lihtsam sõita kui ilma lokita autota, mis keerab rohkem. Nii et ma ei tea, ma olen vaatan, vaikselt proovid meelde tuletada, kuidas see auto sõidab. See rehvid soojaks. sama häda. Puterdab ilma metata ja metaga. Nagu kahte silindrit kui ühte ei ole. Kuumaks läheb ka nii kiiresti. Aga ta puterdab, ta ei käi. Ei käi või? Vaid metaga ilma ja? Kuumaks läks ka kohe. On ikka midagi on pekkis rest. Aga läksid esimene ring peale, mis tegid siis kohe? Kohe lokki ikka noh. No vot siis, nii palju seiklusi Audiga, kes on küsinud, kus on Audi, mis on Audist saanud, miks Audiga ei sõida. Audi on kotermanni täis, või tähendab üks kotermann, mis põhjustab mingit asja, et ta ei sõida. Et proovisime seal diagnooside koha peal ka telefoniga vaadata, kas ta vahele jätab, vahele võtta, ta ei loe, boosti nagu on, aga boostiga on see, et ta jõuab, kui ta jõuab ühe parrini,
siis hakkab tegema taristama, nagu puust hakkab hüppama ja auto puristab, nagu oleks tehtud antiläägi moodi asi. Aga sellel autol ei ole seda ja ta peaks boostima 1,5 piikima 1,3-4 hoidma seal kella järgi, aga ta ei tee seda, et ta hakkab puristama iga käiguga ja metaga ja vahet ei ole, kui ta jõuab siin ühe parrini. Täna veel vahetasin N75 solenoidi klapi ära, mis juhib turbo neid wastegate'e. Käisin proovimas, tulemust ei olnud, täpselt sama. Survestasin süsteemi, biturbote põhjäda, boostilekkeid palju. Ei tule ühtegi boostileket ka mitte kuskiltki ja survestasin veel eraldi neid wastegate'i klappe, mis väljast juhivad vaakumiga ja hoiavad suured peale. Need liiguvad, ei susise. Ainuke asi, mida ma veel teha saan, on bypassi klappe proovida. Need on ka neil tüüphädad, neid mul ei ole ühtegi võtta. Vist pean ühe klapi ostma ja vahetan ühe kõigepealt ära ja teise vaatan, kas midagi muutub või ei muutu või 2 tükki ostma, vaatame, palju maksavad. Vahest maksavad rõvedat raha. Süüte poole on vahetatud, küünlaid on ammu vahetatud, kütusesurvet on mõõdetud, põhimõtteliselt kõike on tehtud ja näed, võid vaagi mees olla, aga hammas peale ei hakka. Ja hästi raske on viga esile tuua ju, see koha peal ei tule see välja vaata, koha peal auto tiksub jumal ilusti, aga ongi vaja koormust põhimõtteliselt 3. käiguga põhja vaja võetada nii kaua, kui puust tõuseb ühe parrini, siis ta hakkab seda tegema. Ja siin tänavate peal ei ole seda nagu väga lihtne teha ka. See on selline raja peal tegemine. Et võib-olla, vaatleme, kui Viljaril siin äkki talvel aega on, pean ühendust võtma ja kontakteeruma taga, et äkki paneks dünapinki ja siis saab seda viga kogu aeg korrata ja logida võib-olla mingisuguse parema arvutiga neid asju ja äkki siis nagu leiab vea. Aga mulle tundub, et see on boostiga seotud, et enne ma proovin veel need bypassi klapid ära ja siis vaatame edasi. Nii et kahjuks oli väike idee, et tulen superfinaale sellega sõitma, teen pulli jälle, ei tea, kas saatus ei taha seda, et ma teen seda uuesti seda viga nagu ühe korra üks aastatel, kus ma kaotsin orantsiga siis selle tiitli nii-öelda street klassis esikoha tiitli. Et tegin spinni ja arvasin kohe lokiga autoga ära, aga sellel aastal oleks teistpidi, et see ei keera, sellega on raskem sõita, kui Nissaniga sõita on. Ja need autod on omavahel nagu öö ja päev ja ma isegi ei oska selle poolika autoga sõita, kuna see boosti värk segab nii palju, et hakkab kattima ja jõudu ei ole. Vot, aga vaatame, äkki saame kunagi jälile. Aega on talvel äkki rohkem tegeleda, et teeme ka quattroks ära, milleks ta mõeldud on ja äkki läheb sõidab mingit jäärada quattrona. Pole ammu ka sükest nalja teinud. Nii et pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega.